Den olympesche Gedanken, deen ass och schonn hei, well mer hu schonn dem Luc Bettel an dem Roland Herrmann gesot, dabei sein ist alles, dat ass dat Wichtigst. Ech mengen, déi zwee hu vill Spaass an ech fannen et richteg cool, wat fir cool Käch mir zu Lëtzebuerg hunn. Déi zwee kennen hiert Fach, mä hunn och nach, Alain an Isabelle, eng immens Ausstrahlungskraaft. Well wann een d'Jongen an d'Gesiicht kuckt, gesäit een e Laachen, mol keng Schweessdrëps, déi iwwer d'Gesiicht erofleeft. Bon, si si gutt gemutt, si sinn och super an der Mise en place, wann ee se kuckt. Ech mengen, se trëppele gemittlech duerch d'Kichen, et huet nach kee gestresst. D'Kandidate selwer hu sech virdrun eng kleng Fläsch opgemaach, fir nach wärenddeem se Patt ze drénken. Dat ass schonn en Zeechen derfir, dass dass se nach Duuscht haten, well mer hate wéi ech gëschter de Video geschéckt hunn, hunn ech ma ee vun de Kandidaten, ech soe lo keen Numm, géint zwou an der Nuecht ass d'Äntwert komm eréischt. Dat heescht, dee war iergendwou verscholle bei de Weieren, hu mer matkritt, an hat dunn e bëssen eréischt méi spéit Zäit fir ze trainéieren. wou deen aneren awer schonn an e Supermarché Jarret kafe gaange war, fir de Menu schonn eng Kéier ze kachen. An, mee wann een awer hei kuckt, schonn, wat ass dann, wou bass de am Ament drun, Luc? Wat bass de am gaangen eis ze maachen? Bah, am Fong, mir setze lo mol d'Waasser op, well soss gëtt dat herno, mengen ech, e bësse knapp. Dat brauch e bësse seng Zäit. An soss fir de Rescht, denken ech, si mer relativ gutt an der Zäit. Wann dat hei elo alles esou leeft, da fänke mer un, déi éischt Raviolien ze maachen, den Deeg duerch d'Maschinn ze maachen. An dann, jo, kënne mer scho bal mat der Entrée ufänken. Super, da geheien ech mol d'Wuert eriwwer bei d'Isabel. Wou ass dann däi Kandidat drun doiwwer oder schléift dee schonn? Ma ech, wann ech esou d'Kachplacke vergläichen, steet bei eis op jidde Fall nach e bësse méi op der Kachplack wéi bei iech. Ech weess net, wéi der wëllt fäerdeg ginn a 45 Minutten, mee dat gesi mer jo dann. Mir schaffe propper. Roland, wat brutschelt dann hei alles? Du mëss, du schichs déi, oder wéi? Ech schichten dat, genau. Do kënnt ofwiesselnd mat Gourgetten a mat Kohlrabi schichten ech dat an do kënnt dann dat gutt Fleesch herno drun, wat dann, jo, d'Haaptzutaten. An dat ass e Rezept, wat der spontan an de Kapp komm ass gëschter Owend, oder mëss de dat regelméisseg doheem? Dat dote Rezept ass mir spontan an de Kapp komm. Ech mengen, ech hu seelen déi dote Saachen a mengem Schaf a schonn iwwer guer net de Jarret doheem leien. Dat ass, dat kënnt net vir. Wéi dacks kachs du dann? Kachs de all Owend doheem oder nëmme fir Invitéen oder wéi ass dat bei dir? Nee, ech kachen effektiv all Owend doheem. Ech fannen dat immens wichteg, och dat ze zelebréieren an sech dohinner ze sëtzen an sech Zäit dofir ze huelen, fir ze kachen effektiv an awer och fir z'iessen. Voilà, well ech et immens wichteg fannen, well et gesond ass an jo, mir mussen iessen. Jo, schéin. Dat heescht, mir hunn hei wierklech den Hobbykach stoen. Ob et de beschten ass, wäerte mer da gesinn, mä also mäi Kandidat, dee kacht op jidde Fall vill. Ma ech mengen, Luc, wa mer elo nach eng Kéier esou giffen duerch d'Produite schwätzen, et ass jo grad vum Jarret diskutéiert ginn, mir hu elo vill iwwert d'Fleesch gezielt, ech mengen, et ass e gewëssene Gebuertsdag hannendrun, Lëtzebuerg huet eng Top-Qualitéit u Fleesch, mir hu jo déi ganz Gamme vu Produiten, déi mer elo hei kruten. Wat ass da elo, wou s du elo sees hei, Dat ass eppes, wann ech dat gesinn, da gëtt mech mer Loscht fir ze kachen an an ze verschaffen. Also ech fannen am Allgemenge sinn et super Produiten, also déi ganz Auswahl ass am Fong tiptop an wierklech interessant. Mee ech fannen esou dee Geméiskuerf vun Onperfekt ass wierklech interessant an do gesäit een och, dass net ëmmer alles muss perfekt auszegesinn. Fir eppes Perfektes draus ze maachen. Dat ass ganz wichteg. Ech mengen, wann Der am Duerf, wou Der sidd, schwätzt emol eng Kéier mat Ärem Bauer, gitt eng Kéier bei d'Dier schellen, ob wann et nëmme Grompere sinn, Eeër oder hei an do. An se maache vill Produktiounen, wou Der kënnt kréien. Profitéiert dervun eng Kéier. Wéi ass dann op denger Säit? Huet däi Kandidat dann och esou klenge Favorit? Ma Roland, wéi e Produit sees de, dee brauch ech bei dësem Rezept, dee gëtt de spezielle Goût? Jo, ech hunn do ganz kloer den Hanfueleg erausgesicht. Hei steet en och nach, well ech dodranner mäi Fëschche wëll maachen. An den Hanfueleg huet esou e bëssen. Hei mat der Temperatur. Genau, ech hunn do d'Temperatur, do waarden ech drop, datt dat 65 Grad ginn. An dann. A firwat grad Hanfueleg? Firwat? Well deen mer e ganz extrae Goût gëtt, e bëssen nossege Goût, e ganz, e bëssen exotesch, obwuel en aus Lëtzebuerg kënnt. Ech fannen, dat feelt och net doheem an denger Kichen? Et feelt net a menger Kichen, et steet do, jo, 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 effektiv. Majo, wéi vill Zäit ass nach? Bon, wann ech op d'Auer kucken, et sinn nach 45 Minutten. Dat heescht, duerfir ass et och haut e bësse méi propper wéi déi aner Deeg. Bon, d'Kandidate kennen och elo d'Kichen, se wësse elo, wou d'Tiräng sinn, se wësse wou se kënnen opmaachen a wou se och wat fannen. Dat selwecht awer och fir eis Schüler, déi mat hëllefen hei, déi och amgaange si mateneen ze diskutéieren. Jo, hei gi Chipse gemaach vu Fëschhaut. Dat heescht, gëtt och alles verschafft, well d'Nohaltegkeet ass natierlech och ganz wichteg. Dat heescht, gëtt net nëmmen d'Geméis ze benotzen oder wéi an dësem Fall de Fësch, d'Haut gëtt mat benotzt. An, ma da komme mer an eng Kéier esou an enger 40 Minutten, da wäerten se ufänke mat stressen. Dat ass nämlech wat gëschter geschitt ass. Se sinn ronderëm getrëppelt, se ware relax, a wéi et drëms gaangen ass ze schécken, dunn ass de Chaos awer richteg lassgaangen. De Rollo ass am gaang dohannen ze laachen, e weess ëm vu wat dass ech schwätzen. Duerfir kucke mer mol wéi et weiderginn. Camille, zréck un dech a bis geschwënn.